Hai semuanya, selamat datang di channel YouTube aku, Fonos. Nah, hari ini aku lagi mau bikin sayur asem khas Jakarta. Nah, yang simple banget bumbunya, gampang bikinnya. Nah, sebelum kita mulai videonya, jangan lupa subscribe dulu, like, comment, and share ke teman-teman kalian. Nah, di sini bumbu-bumbu yang udah aku sediain ada sayuran di sini ada jagung manis. Di sini ada nangka muda ya. Di sini ada labu siam. Ini ada kacang panjang. Ada melinjo juga. Nah, bahan-bahan bumbu di sini ada 4 siung bawang merah, 3 siung bawang putih, lengkuas, kunyit, 3 buah cabai rawit, 3 buah cabai keriting, terasi, dan asam jawa. Nah, ini bumbu-bumbu yang aku mau halusin. Aku tambahin garam sedikit ya biar agak mudah untuk menghalusin. Nah, ini nanti aku mau rebus, terus aku ambil airnya ya, bijinya sama kulitnya dibuang. Nah, ini aku udah merebus si asemnya. Tinggal nanti kita taruh wadah terus diremes-remes atau ya dikeluarin airnya lah ya. Nah, sambil tadi aku merebusi asemnya, ini aku tadi udah ngalusin bumbu. Ini udah ada lengkuasnya. Nah, nanti kita cemplung aja. Jangan lupa sambil nonton videonya yang belum subscribe bisa subscribe terlebih dahulu. Jangan lupa like, comment, and share. Nah, ini asemnya nunggu sampai dia empuk atau merekah ya. Nih udah merekah nih. Nah, ini aku udah siapin air. Aku udah nyalain kompor, tunggu mendidih dulu, baru nanti aku mau masukin si bumbu halus. Nah, ini tadi aku udah ambil sari dari asem. Kalau merasa kurang asem bisa ditambahin asem lagi, kalau gak suka asem bisa dikurangin. Pedesnya juga diatur sesuai selera Anda ya. Kemudian, nah ini airnya udah mendidih. Aku mau masukin si bumbu halusnya. Oke, kita aduk dulu. Oke, setelah itu aku mau masukin yang jagung yang matangnya agak susah ya, maksudnya agak lama. Kita dahuluin dulu seperti jagung, labu siam, terus si melinjo, terus nangka, ketewel. Kalau di Jawa artinya ketewel. Nanti si kacang panjangnya terakhir aja karena biar nggak terlalu matang kalau didahuluin. Oke, ini tinggal kacang panjang. Mau meluaskan
Nah, ini udah mendidih. Aku mau masukin air asemnya. Seger banget. Nah, warnanya cantik banget kan? Nah, ini aku baru mau masukin si gula. Ada yang biasanya pakai gula merah, cuman aku agak nggak suka karena nanti bakal kuahnya jadi kental. Ini aku pakai gula putih, gula pasir. Tambahin sedikit lagi. Nanti kalau kurang bisa dicobain daripada kemanisan. Oke, nah ini aku baru mau masukin si kacang panjangnya. Selesai deh. Masak nggak perlu repot-repot, tinggal cemplung aja. Nah, ini nanti nunggu mendidih dulu, nunggu semuanya empuk, baru nanti aku mau cobain. Pasti seger deh. Nah, bunda, ini udah matang, udah sayurannya udah empuk banget, rasanya juga pas. Tinggal kita matiin kompornya. Oke, selamat mencoba. Baru kita sajikan. Oke, nah ini udah matang, aku mau taruh di wadah buat disajikan. Wow. Seger, rasanya seger banget, serius nggak bohong. Kalau sayur asem kan terkenal dengan manis ya. Wow, asli ini seger banget. Selamat mencoba resepnya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih.